Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы ӕвдӕм къласмӕ чи бахызт, уыцы ахуырдзаутӕ абон лӕвӕрдтой тест. Куыд фарон, афтӕ дзы ацы аз дӕр аразынц химион-биологон кълас. Курдиат балӕвӕрдта 40 скъоладзауӕй фылдӕр. Сӕ фылдӕры фӕнды фидӕны сӕ куыст медицинӕйы къабазимӕ сбӕттын. Ӕдӕппӕтӕй сӕ хъуыд бакусын 13 фарстайыл. Тест лӕвӕрдтой нӕ республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Тесты хатдзӕгмӕ хатдзӕгтӕ сбӕрӕг кӕндзысты дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Бирӕ хъуыды сӕйы ӕмӕ кӕмӕндӕрты сты непонятный, кӕмӕндӕрты та сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Ӕз ӕрбацыдтӕн абон раттын мӕ химико-биологический тест, цӕмӕй дарддӕр мӕхицӕн исты сфӕнд кӕнон ӕмӕ дзӕбӕх кусон. Ам 11 къласмӕ цӕмӕй мӕхиуыл кусон. Абон цы къласы аразынц ӕмӕ цы тесты фыссынц сывӕллӕттӕ, скъоладзаутӕ, уый сын сӕ фидӕны стыр ахъаз фӕуыдзӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы фӕлварӕнтӕ куы дӕттой, уӕд ам цы къахдзӕфтӕ акӕной, цы зонындзинӕдтӕ райсой хими ӕмӕ биологийӕ. Ис нӕм хицӕн къабинет, кӕцыйы сывӕллӕттӕ базонгӕ вӕййынц мӕнӕ медицинон хабӕртты цы ӕрмӕджытӕ вӕййы, уыдонимӕ. Ӕмӕ мӕм гӕсгӕ фӕлварӕнты дӕр сӕ зонындзинӕдтӕ равдисдзысты.